Ben Llongyfarchiadau, hapus i fod gyda'r sgwad? Diolch yn fawr, hapus iawn i cael ei call-up am y Wales first team. Mae'n dream come true a i cael y call-up, fi'n really falch a gyd o'r teulu yn hapus, so fi jyst eisiau gobeithio cael yr opportunity a cymryd o. Be oedd mwyaf nerfus? Dod fewn i'r sgwad neu gorfod canu o blaen? Definitely y canu. Dwi ddim yn hoffi'r canu, ond pawb goffa wneud a mae'n helpu cael mewn i'r tîm, so fi'n credu gyd o'r tîm yn fi'n really welcoming a fi'n ffit mewn yn dda. Mae'n helpu jyst cael ei ffit mewn i'r tîm yn gyflym, gweld faces ti'n nabod, ti'n gallu just siarad a wedyn just cario mewn i'r grŵp, so mae'n helpu llawer. Mae'n surreal teimlad i chwarae efo a trainer just efo'r chwaraewyr fel hynny fel Gareth Bale a mae'n dda i gweld Ryan Giggs hefyd yn rhoi younger players opportunities a mae'n rhoi fi confident i chwarae efo chwaraewyr fel Gareth Bale, so gobeithio bod fi yn cael yr opportunity a gallu chwarae. Definitely gobeithio bod fi'n chwarae efo'r clwb yn gweithio'n galed a just yn anelu at chwarae yn y Euros blwyddyn nesaf, so